Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji báiyain ókkolóre hás gorí ekkán kúcir hotá hoibálla bóli ar sáde za báiyainor moto hotá hoóma. Acá gorí modde báiyainde mor message yián fúniyaré hár uggwá Rohingya koumoré fúnibálla mouka gorí diyó. Ar sáde báiyaindólla bóli ar duar arasó gorá zar onorar hañsé. Buijjó né? Zibá ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, ar zalem Buddhist terrorist Mog bagi ókkole aré ARSA r báiyainde aré beci zobordos dile mukabela ókkol Arkanor zominor mazé solédde asé. Buijjó né báiyain ókkol? Hás gorí aré onorar hañsé duar aros báiyain, buijjó né? Ehón hotá hoi baade onorar moton hotágin hoó zadde. Buijjó né báiyain ókkol? Ehónor hóbor hás gorí aré, buijjó né báiyain ókkol? Ehónor hóbor gorónor bútore ARSA r báiyain loi aré ar zalem terrorist Mog bagi ókkol loi aré hondilla gorí bazi ókkol zong ókkol solédde, Allah billa gorí omode kúci forodda to fari zargói, buijjó né báiyain ókkol? Toi sáñte sáñte ar ekkoda perecanir hotá hondán hoilé báiyainde añárar maa baf ókkol, bái boin ókkol, ziín Bangladecór mazé asó, onora kiyólla kis, kiyór uore acá gorí ar sai roiyó de báiyain ókkol? Ó báiyain, Arakan Rohingya Salvation Army hoódde ítara sirif onorar hókolla ar onorar right olla bóli aré fura duniyair mazé asé de mozulum boniyaré ar muhajim, endilla refugee boniyaré asé de mozulum Rohingya koum ókkol iínolla bóli mehénot gorédde bazi ókkol, buijjó né? Toi aijja ARSA r báiyainde, agor dinor hotá no hoóir, buijjó né? 11 macór 1 tarikóttu loi aijja 19 tarik foijjonto ARSA r báiyainde hondilla gorí aré mukabela gorédde bazi ókkol Arkanor zominor mazé. Hé báiyainde hoçé hána, hoçé faní bazi ókkol honó kessú thíkana nái báiyaindor. Héndilla háli feçot mari, ek kirit fan no hái, uggwá sigir no hái, ek tirac faní no hái baade, ek gorac bát no hái baade báiyainde mukabela gorédde ducmon ókkol loi aré. Olla billa tilla gorí hoóidde báiyain, buijjó né? Beci hóraf mukabela ókkol Arkanor zominor bútore solédde ehón. Onora báiyainde ki saáre óde muhajir kemor asé de baf báiyain ókkol, maa báiyain ókkol? Ki acár uore bori óde bazi ókkol, ki báfodde onora? Aijjó kella onora toiyari ói baade, toiyari loi baade, Arkanor zominor mazé asé de mujahidin báiyain ókkol, iínor fúañti sáñt dibolla kella kucíc no gorédde bazi ókkol? Kemor mazé kiyólla hái hái ere bori óde, ó báiyain, ó bóinain ókkol? Onora yó hás gorí aré Arakan Rohingya Salvation Armyr fúañti sáñt diyaré Arkanoré lobolla bóli kucíc dóro, ar sáde tarattún beci zurulot de báiyain hána, ziín tarar báiyaindólla bóli ar beca beci zurulot óiye de hána, hána cíc ziín asé, iínor beci zurulot óiye. Onora ze zentú faro híntu Mog bagiré háiddo ókkol, Mog bagiré racón ókkol foóñsai no diyaré nizor koumor azadilla, tuáñr hókolla, tuáñr right olla bóli ar báiyainde mehénot dóredde báiyain ókkoloré onora háiddo ókkol, héndilla hánar racón ókkol foóñsai dibolla bóli ar kucíc dóro. Buijjó né báiyain ókkol? Olla billa tilla gorí de beci kúcir news bazi ókkol. Buijjó né? Mog bagiré san san maredde Arkanor zominor bútore ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyainde. Buijjó né? Te aijja añár cúddor moiye zanai de báiyain, iín hóbor, buijjó né? Añár cúddor moiye zanai de. Buijjó né báiyain ókkol? Toi aijja foijjonto báiyaindór loi aré mukabela solédde Arkanor zominor mazé. Endilla mukabela iín hoibálla dó nái de bazi ókkol, buijjó né? Alhamdulillah, Allah taala sáde añárar ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyre Allah taala hefazot gorók, ducmon ókkolor mukabelat mazé Allah taala zita rakók. Hámica dua goijjum incáallah. Añára fottí ekzone dua goijjum Arakan Rohingya Salvation Armylla bóli aré. Ar oinno oinno átiyar dóijjore fathi ókkol, báiyain ókkol, onora ki soódde bazi ókkol, kiyór entezar gorí táikko de? Kiyór entezar gorí táikko de Bangladecór bordaror hañsa hañsa? Ki Bangladecór fahara dódde? Ki Bangladecólla boinno de tuáñra? Rohingya koumor nam dibare mujahidin boinno de báiyain ókkol ziín asé, iínor hoitó saidde. Ki Bangladecóre, Bangladec sólibolla uiththó de, naki Bangladecór héndilla bordarore sói goríbolla bóli aré mujahidin Rohingya koum, Rohingya nam diyaré boinno de? Te ar zodi Rohingya koumor mujahidin ódde óite gile, zibá ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibáye zendilla mukabela ókkol Mog bagi ókkol loi aré gorér, zendilla añáráre goijjé de zulum, híinor bodola lodde báiyain ókkol asé, iínor dóilla gorí aré onora Arkanor zominor bútore zai aré larái ar mukabela gorí kiyólla no faror? Toi no faror de óite gile onora hás gorí nam cek gorí felo, nam bodoli do. Kiyólla añára Bangladecór army, añára Bangladecór mujahidin, añára Bangladecóre sómoliyum de. Añárattún honó Ruáingga koumolla zan diya noforer, añárattú ar honó Ruáingga koumolla bóliyaré, Ruáingga koumoré goijjé de zulumor añárattú bodola luwa noforer, añára noloiyum. Luwa noforer. Eén hoiyaré sáde Ruáingga koumoré hoó. Hoóde félot dóti gile onorá ar aros gorá nozaibóu báiyain ókkol. Endilla hálot mare zodi onorá endilla niza mari ar handa mari baade boóri dóti gile Bangladecór bordaror hañsa mari. Tó larái goríba de hoóñtte. Larái ar goríba de hoóñtte yían hoitó saidde. Tó nogoró dóti gile átiyar gin félai diyaré sádaron manúic boni zagói. Yían onorálla bóli aró behétor. Buijjó né? Iín hísab luwa zaibóu, eddin, eddin hísab luwa zaibóu. Ruáingga maa boináin ókkole onoráttun hísab loibóu, ek zora bóroddo onoráre maf nodibóu. Kiyólla hoilé onorá nizor koumor hókolla ar nizor koumoré goijjé de zulumor bodolalla bóliyaré uiththó de. Nam diyó de, Ruáingga koumor mujahidin. Buijjó né? Ar saáre onorá iín foórai nofélaiyó. Onoráttun koumi hísab loibóu de hondilla goitó gile, onorá de koumolla ham goríba bóli hoiyaré átiyar ókkol tullíla, átiyar ókkol loilá, iín hoçé goijjó, iín koumor foicá loiyaré tuáñra átiyar ókkol kini baade híin hóssa hoçé goijjó, iín ham hoçé goijjó de. Iín koume fottí ekkán hísab loibóu. Mone nogoijjó Ruáingga koume tuáñráre dibou de híyan. Buijjó né báiyain ókkol? Hás goríyaré onorá beggúnoré Arkan Rohingya Salvation Armylla bóliyaré onorár hañsé duara arz gorá zar, beca beci mukabela ókkol, beca beci hámela ókkol, ehón hálot mara Mog bagi Buddhist ókkol loiyaré soledde asé. Buijjó né báiyain ókkol? Dua goijjó hás gorí añárar bái Aman Shah báiyor bái uggúa, mani híbar bái no, fura koumor bái. Fura Ruáingga koumor bái híba. Buijjó né? Te híbare báiyain duniyai mazé no raké, híbare sáde cóhid gorí félaiyé, kuffar ókkole beci endilla toziya ókkol di ar zulum ókkol goijjé. Buijjó né? Zibá loiyaré añí hotá hoiyí de asé, añár mou, toi añár mou híbar fúañti ki leba híba. Buijjó né? Toi farar maincé, farar maincóre biccác gorí baade, farar maincóre biccác gorónor baade, mani héçe ódore mani endilla foricito manúic asé de ótare, foricito manúic asé, mani híbar loi foricito asé de endilla manúic diyo. Buijjó né? Héndilla góror mazé zaiyaré bát hádde thaim mare. Céri farar zeén ki, kuffar Nur Alom uggwá zibá asé, ite saáre mani ki goijjé de? Ite loiyaré ar saáre tin Mog bagir zonom ókkol asé. Iíne Mog bagi dahái baade bátor sóonottún dóri diyé de, bátor sóonor mazé dóri diyé de, añárar bái Muhammod Yasinore. Buijjó né? Hás goríyaré dua goijjó báiyain. Perecani ówa no foribó incállah. Arkanor zobin añárar. Accíl, age yó accíl añárar. Ehóno asé añárar, incállah, biiznillah, Arkanor zobin añárar hoóidde báiyain. Buijjó né? Kúciye báiyain, forodda fáçi zargói, fet fúli zargói de bazi ókkol, buijjó né? Iín aijjar hín endilla kúcir hotá bazi ókkol, endilla kúci óinde mui yar age endilla gorí hotá no hoóm. Honó uggwá guruf bátor mare. Aijjar hotá gín fúni ar beci kúci laiggé. Toi ek hotá hás gorí ar perecani lage de honnán hon hotá gán hoilé, ziín añárar báiyain ókkole mukabela ókkol goródde asé. Mondur uttore ar Mondur doine, Busidongor elakat, Busidongor mare, ar saide endilla Mondur maze maijja, ki hoó, beca beci mukabela ókkol soledde héçe báiyaindóttun hána fani nái. Buijjó né? Hána fani nái, hána fani beca beci turlot. Ziín muhajir kemor asé de maa boináin ókkol. Añára dintu báiyain zeddúr fari eddúr añára ódore modot gorí no gorí de héen no. Añára yó homosón zan dibálla aái no faillé yó añára olikin. Ziyán loiyaré gorá forer híyan zan diyaré, zan kurbani diya forer híyan añára hoi fari olikin, mal diyaré yó, mal diyaré héndilla doulot diyaré yó modot ódore gorí fare, zan diyaré híyan loiyaré, zan loiyaré, mani zane male, male de héndilla, male de, héndilla ki hoó, híin loiyaré modot goillé mani ódore zan diya fán. Toi añára yó báiyain, Allaye añáráre bade cómot raikké, añára yó ódore báiyaindór lage de céc or uore añára ódore báfa sinta gorí de héçe bútore. Toi añárar báiyaindóre ódore mani lage de céc ókkol mani furai dibálla, furai gorí dibálla, mani héndilla, tarár híinoré mani furai goríbolla bóli añára ódde baade cómot báiyain ziín gorá foré híin añára baade cómot gorír. Óile ki onorá maa boináin ókkol, baf báiyain ókkol ziín kemor bútore asó de asó, itará ei añárar báiyaindólla bóli hána ókkol foóñsabolla kucíc goró, ar Mog bagir dalali no goijjó, Mog bagir gulami, gulamor, Mog bagir gulam boniyaré tákibolla kucíc no goijjó. Ohónor koum, ohónor hálot mare azadir, azadir, azadir kúzba Arkanor zobinor bútore toiyér, Ruáingga koume azadi faibó, nizor hók, nizor azadi Arkanor zobinor mare incáallah Ruáingga koumor ówa foribó. Arkan hoódde yián Ruáingga koumor accíl de héndilla ekkán Arkan yián Ruáingga koume 600 bosór dóri Arkanor zobinor hókumot goijjé. Buijjó né, thaimor uore, toi ehónor hálotor mazé mokaddo Bormaiye miliyaré añára Ruáingga koumoré norom faiyaré endilla zulum goijjé dé, hé hálotor mazé Allah taala saidé, usila hás gorí añárar zibá muhtaram Háfez Ataullah Ammar Jununi zibá asé, añárar holizar tukura, ibáye Arkanor zominor mazé Ruáingga koumoré átiyar dóra, átiyar dóra, ar saidé azadi hoó de yián dahá diyé, hondilla gorí luwa fore de yián dahá diyé. Toi báinde mehénot gorér, iín fura koumolla, iín fura zatilla bóli ar mehénot gorér de. Hé báindolla bóli aré Mog bagir dalali no gorí, añárar nizor koumor dalali goró, nizor koumor báindoré hána ókkol foóñsaibolla bóli ar kucíc goró. Báindor fúañtu sáñti diyaré, báindor fúañti sáñti di, kuffar ókkol loi ar loríbolla bóli aré aros gorá zar. Báiyain, beca beci duar aros onorar hañsé, báiyain, golot solot ódde gile onora maf gorí diba, bazi goillé beci kúcir sáñte hotá gín hoó zar de, Allah billahi, buijjó né? Beci kúcir sáñte hotá gín hoó zar. Hotá ekkán gorí ar ekká salu mikká óileyo onora mainno goríba báiyain, buijjó né? Háir, cúkuriya, mor báiyain, beggúnoré onorar amottú hoó zar de, onorar hañsé, beggúnor hañsé duar aros, báiyainolla bec bec gorí aré endilla hána cíc ókkol foóñsaibolla bóli kucíc goró, ar saidé baad de masé báiyain ókkol, baf ókkol, bóinain ókkol, beggúne fañs wokto nomaz mazé dua goró, ar saidé tarattún lage de cícor uore modot goríba bóli aré añár torfóttun acá gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.